Hola amigos, bienvenidos a un nuevo JDM. Vamos a estar probando hoy los autos, este Fórmula 1 y este Ranger. Los dos son reales y me los acabo de comprar. Ok, tira. Más o menos. Puedo andar más rápido. Ok, ahora vamos a probar con la Ranger. Vamos a probarla primero en este terreno. Volcó. Ok, vamos afuera a probar los otros. Ok, acá estamos de nuevo con la Ranger que atropelló al otro auto. Ok. Ahí trabó. Ahí va. Uy. Ya es la segunda vez que se volca. Ahora vamos a probarla acá. Ahí va. Bastante bien en este terreno. Bastante bien. Ahora vamos abajo a probar los otros terrenos. Ok, ahora vamos a probar el pasto. Vamos a ponerla en marcha. Ahí va. No, anda buenazo con el pasto. Anda de trueno. Ok, vamos a probar. Ok, acá estamos en el campo de tierra. Bueno, así le digo yo, aunque son 3 centímetros. Y va. Anda bastante bien en todos los terrenos. Bastante bien. Ahora vamos a las plantas. Y ahora acá vamos a tirar. Bueno, no importa. Y acá va. A ponerlo en marcha. Bastante bien. Chau amigos, los veremos en otro video, así que suscríbanse y digan en los comentarios qué tal estuvieron los autos. Chau.